ülkücü gerçek. Bu yıl içerisinde gerçekleşen 3 kongrenin ardından son seçimde sürpriz bir şekilde başkanlık yarışına dahil olarak seçim önde tamamlayan Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş İl Başkanı Ertuğrul Doğan, Aksu Haber özel açıklamalarda bulundu. Kongre süreci yaklaşan 2019 seçimleri, ülke siyasetindeki gelişmeler ve İyi Parti'nin akıbeti bu röportajda ele alındı. Yaşanan kongre sürecini yorumlayan Başkan Doğan, iptal edilen kongrelerin Milliyetçi Hareket Partisi'ne zarar verdiği yönünde bir algı oluşmasının çok yanlış olduğunu, aksine demokrasi şöleni yaşayan partisinin il teşkilatının daha güçlenerek yoluna devam ettiğini belirtti. Şimdi kongre sürecimiz tabii 2 kere mahkeme kararıyla bizim seçimlerimiz iptal oldu. Biz 3.'sünde aday olduk ve seçimi delege teveccühünü bizden dolayı gösterdi. Yalnız toplumda yanlış bir algı var. İşte Milliyetçi Hareket Partisi 3 kere seçim yaptı filan diye. Aslında bu algı yanlış. Biz 3 kere seçim yaptık ama aramızda bu seçimde ayrışma filan hiçbir şey olmadı. Birlik beraberlik içerisinde bir şölen havasında seçimlerimizi gerçekleştirdik. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak hukuka saygılı bir partiyiz. Ve bizde demokrasi var. Bakınız 3 kere seçim olması bir siyasi partide bu demokrasinin en güzel örneği. Başka siyasi partilerde seçim bir kere iptal olsaydı ili, ilçeyi, o genel merkez tamamen fesheder veya da kapatırdı. Ama bizim liderimiz hukukun üstünlüğüne ve demokrasiye her zaman saygısını göstermiştir ve buna çok inanır. Doğan, genel siyasi gündemi de değerlendirerek Türkiye'nin yaşadığı zor süreçlerde net bir şekilde Genel Başkanları Devlet Bahçeli'nin ortaya koyduğu devlet adamlığı tavrıyla krizlerin atlatıldığını belirtti. 1999'dan beri, ilk koalisyon hükümetinden beri Devlet Bey'imiz ülkeye, vatanın bekası için her türlü desteği verir. Bizim önceliğimiz siyasi partiler gibi, diğer siyasi partiler gibi politika değil. Önceliğimiz devletin bekası. Şimdi önce bunu söyleyelim. Şimdi bizim 99'dan beri Devlet Bey'in her dediği çıkmıştır. Bu bilge liderliğini gösterir. Toplum yıllarca bizi eleştirdi. Yeri geldi eleştirdi. Bugün, özellikle bugün, bu milletin Devlet Bey'e bir özür borcu artı bir vefa borcu var. Şimdi bazıları diyor ki, işte efendim AKP'ye, Milliyetçi Hareket Partisi işte koltuk değneği oldu. Hiç alakası yok. Bunu demek, yani söylemek istemiyorum, bunu demek çok acizliktir. Biz AKP'ye koltuk değneği değiliz. Biz devletin bütünlüğünü savunuyoruz. Ve devletimize, milletimize yanında olduğunu gösteriyoruz. Bugün bizim AKP'ye verdiğimiz, hükümete verdiğimiz dış siyaset, terör konusundaki söylediklerimiz aslında bizim geçmişteki söylediklerimiz. Adalet ve Kalkınma Partisi bizim çizgimize geldi. Bizim savunduğumuz şeyleri savundukları için biz destek veriyoruz. Eğer bu çizgiden çıkarsa desteğimizi çeker, eleştirimizi de yaparız. Yaklaşan 2019 seçimlerini de değerlendiren Doğan, parti teşkilatlarının bu süreç için şimdiden hazırlık içerisinde olduğunu belirtti. Şu anda vatandaşla çalışmaya başladık. Hatta üye kayıt kampanyamız bu hafta içerisinde başlıyor. Yeni üye kayıtlarımızı yapacağız. Yerel, genel ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde partimize yeni insanlar katacağız. Kapımızı herkese açacağız. Bu partinin kapısı herkese açık. Vatanını ve milletini özellikle seven herkes açık. Ondan dolayı da bir sıkıntımız yok. Milliyetçi Hareket Partisi'ni en üst seviyeye taşıyacağız ilimizde. Doğan son olarak Meral Akşener'in kurduğu İyi Parti'ye yönelik bu oluşum Milliyetçi Hareket Partisi'ne zarar verir mi sorusuna şu yanıtı verdi. Yeni kurulan bir parti dediniz. Evet. Biz bu olayı geçmişte 1992'de de yaşadık. Ne oldu? Milliyetçi Hareket Partisi bir dava partisi. Bu partide üçla sevdası var. Moskoflar bizi bitiremedi. Juntacı Kenan Evren bitiremedi. FETÖ bizi bitiremedi. Bunlar hiç bizi bitiremez. Yel kayadan ne götürürse bunlar da ancak bizden onu götürürler. Bizde bölünme, darbe yeme olmaz. Biz davamızın yanındayız ve ileride de göreceksiniz. Milliyetçi Hareket Partisi her zaman yerindedir.